Гьуьрметлу юлдашар, гьелбетда, квез малум тирвал, эхиримжи йисара, эхиримжи вахтара чи территорияда, Кьасумхуьруьн райондин, глава муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудиновичан контрольдик кваз, гуьзчивал тухузвайди я соблюдение санитарного состояния. Хуьруьн къенера порядок хьун патахъай, къайда хуьн патахъай. Нубатдин хьуниз килигна къе чун атанва Испикский сельский администрациядин территорияда. Чаз акуна исятда сифте вахтарани акуна, эхиримжи вахтара гьикӀ дегишвал хьанатӀа. Гьелбетда, чун къекъвен михьиз полностью территорияда, Испикский территория, рекьин къерехра, Шихидхуьруьн границадал фена. Гьелкъвен чун ихьтин чкайрал хтана. Авазва, конечно, гьелбетда, и Шихидхуьруьн развилкадал, Шихидхуьруьн Испикдиз физвай развилкадал рекьин агъа пата къерехдиз гадарнава мусор. Ахпа тамук гадарзава, бутылкаяр гьахьтинбур. Асфальтхуьруьн кьилихъ галай къурталай чка ава, гьа гьанални тӀимил-шимил хкиз ихьтин амаз гадарзава. Ну, авайдаз килигайла дегишвилер хьанва, конечно. Гьелбетда, дегишвилер хьанва, хейлин кӀвалахар авунва. Ну, аламай кӀвалахарни чахъ галазни глава сельского поселения Руслан стха гала. Гьам аламай кӀвалахар, мус акъуддай, мус михьивал хъийидай, ихьтин порядок наводить ийидай чна. Эхь, михьнавалди михьи жедай туш территория. Гадарна кӀандач, кьацӀурна кӀандач чкаяр. Эхь, идалай вилик авай къайда состояниеда исятда авач, исятда са гуз кьван михьизва хуьруьн къенер, чкаяр. Генани кӀанзава мадни михьивал хьун. Михьивал исятда виридалай герекзавай шей. Ахпа заз лугьуз кӀанзава, вацра кьве сеферда къвезвайди исятда машин мусорар хутахзава. Вирида пулни гузвайди я, чухсагъул, чан сагъ хьурай куь. Ну, гьикӀ ятӀани са кӀус кьван генани гадарна кӀандач. Эхь, авазва, гадарнавай чкаярни авазвайди я. Абур чна михьизвайди, идалай вилик михьна авурди я. Чухсагъул директордизни школадин, чи Испикрин Шихбаба Илямовназни. Са вахтундани ваъ лагьай туш, аяларни галаз рекьин къерехар чна мишвад михьзавайди. Ну, исятда алай вахтунда чаз эхь чи план мероприятий авайди по очистке территории. Гьамани чна по плану михь хъийидайди я, эхь, кьацӀанвай чкаяр авазва, абур чна арадай акъудда. ТӀалабзава квевай генани гадар тийин мусор. Гьа, мусор тухузвай машин къвезвайди я, кӀватӀна эциг кӀвалин вилик, допустим, гьа чкадал гьабур чпи гахчузва адахъ рабочийни галаз. Юлдашар, заз са кьве гаф лугьун хъийиз кӀанзава, накь чун очередное мероприятие, соблюдение санитарного состояния. Ам планда ава, мероприятияр аваз, чун фена Новомакадин территория, ДаркӀушин территориядиз, Герейхан совет территорияриз. Гьелбетда, Новомакадин хуьруьн юкьвал кьвед-пуд чкадал мусор ала. Халкьари чпи гадарзава, ма гила гьамиша глава сельского поселения гила гуьзчивал тухузвач, чпи гадарзава, кьвед-пуд чкадал гьа Новомакадин ала. Герейхан совхоздин Советский поворотдал фидай рекьин къерехдал кьвед-пуд мешок ала, са пакетни ала. Сийид хив, сторону хив, гьа направлениеда хъфидайла Кьасумхуьрелай виниз, с правой стороны гьанал разбросано мусор ала. Гила гьелбетда, гила халкьди чир хьана кӀанда, гьам герек авай чка туш, гьам михьивал хвена кӀанда, сад гвай, кьвед гвай михьивал жедай туш. Дорожный участокдиз къе куьнихъ зенг гун за, гьабур работникар ракъурна. Гьанра кьве чкадални. Ну, и кӀвалахриз сад-кьве касди жедай туш, вири глава сельского поселения дуьз къведач. За тӀалабзава халкьдивай, мад сеферда и кӀвалахдиз микь фикир гана, килигна, гадармир, тур са чкадал, гьана атана машинри къахчузва, определённый участокар авай. ТахьайтӀа са порядок жедач сад-кьве касдивай, гьакӀ ма тӀалабун мад сеферда. Авазва, конечно, статьяр ава, наказанияр ава, штрафар ава. Гила халкьди квез чиз положение исятда ихьтинди ятӀа, пул гвач, муькуьд хьанач, чазни и кӀвалахар чизва. ГьакӀ ма ещё раз мад сеферда тӀалабзава, халкь и кӀвалахдиз внимательно яб гана, килигна, порядок наводить авун. Заз лугьуз кӀанзава, гена фикир гуз кӀанзава коммерческий магазинар гвайбуруз. Ва гьакӀ акъудна картон чарар кузва. Кун категорически запрещается. Гьада гьава чӀурзава, нефес дарзава. Хъсан кӀвалахар жезвач, гьакӀ ма тӀалабзава кун сжигание, картонный коробкаяр, гьабур акъудиз вилик кузва. ТӀалабда гьа кӀвалахар тавун. Чаз чизва, чаз акунва, гьакӀ ма чна мад сеферда предупреждать хъийизва, гьам протокол кхьена наказание, штрафар ийидалди. ТӀалабзава кӀвалахриз фикир гун.